bangngi ri bulang Ra'ja'. Bangngi 27 Ra'ja'. Situru' bangngi ga'gana langika. Ga'gana talassibili toi. Ammido-mido ri tinrona alanga. Ammido ri mula lantang bangngia. Anging-anging mammiri', appajannang tinro ri tumakkaya. Naturummo malaekaka, saba' parenta jo'jo' battu ri Allahu Ta'ala. Parenta nakku' ri surona. Situru' lanapacinikanna kakoasanna ri atanna. Nanaummo tallu malaeka', Jibrilu, Mikailu, Israfilu. Nibodoimi kanaya. Sisambe-sambemi allekka' je'ne', je'ne' samsang, je'ne' malanynying. Tallu pammantangang bulaeng. Sile'basa'mi malaekaka Jibrilu ammarenta. Assiori je'ne' malanynying, appilanynying ri malanynyinga, ri assilalanna suro mala'biri'na Karaeng Allahu Ta'ala. Nainampami nipakkalepu motere' barambang mala'biri'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam battu ri simemanganna. Lanri rassinamo pangngassengang hikma natappa'. Nanipakkimbolongi poe appa' takkimbolong ilalanganna. Sipa'baji' erang nyawa, pangngassengang, tantuang siagang kasallangang. Nainampami rica', saba' ca' kala'busang Na'bi nasuro. Ri passimbanganna ruaya cappa' poko' paling-palinna. Ia nigallaraka ca' Khatamun Nubuwah.